Obwehururu y'okugariza busya n'okutunga endangamuntu omuri Kazo erikugyenda omu maisho omu ihanga obwahati abanyakazo tibibagyendeire gye ahabw'okuburwa ofiisi za NIRA kandi omunyamakuru waitu ahu yaahikire aha mwanya yaashanga ofiisi ziri ahansi y'omuti ahu bahanikire akatundubaare na bamwe aha bantu bashutami aha mabaare bategyereize ekiraakurateho. Nindonda endangamuntu tinkugireeba, ndonda endangamuntu tinkugifuna ngarukayo omushana gunterera aha. N'okweyandikiriza tukabaire nitwetaaga tenti naitwe twija tukagyezamu tukashutama tukabona obuteeka. Hati amagara gaitu nigaba nigabonabona. Obwe nibwo buzibu obu ndikureeba aha baana. Bakaba bombekyireho nk'akaju hanuya ku baraayegamemu enjura then abantu boona bari aha hanu omu mabaare bari nkahi mbwenu bakaba bakoreire akantu akaboneire mbwenu ahu baraayegame kwegama omushana n'abantu kandi bakabatwariza gye. Abatuura nibongyera bagira ngu ahabw'eibura rya ofiisi kireeteire n'obuheereza bwacumbagira kandi ngu n'abakozi ni bakye ekirikuheeza abarikuronda endangamuntu amaani. Naija nyizire kwakiira endangamuntu kwonka obuzibu obu nashanga aha tihariho shelter tihariho ah'okwegama omushana tihariho ahu wakwegama enjura nk'enjura yakutangira aha kandi n'obuzibu obundi oburiho ngira abakozi nibakye ninga eby'okukozesa. Naaba nyizire kwenda aho endangamuntu kwonka nindeeba tituri gye omushana guriyo nigututeera titwine n'ahokushutama turi aho mbwenu obuheereza nibubi n'enjura n'obu yaakugwa neeza kututeera. Kwonka omu kwakira endangamuntu wangye ninziija obu eri tinkumanya yaaba ningishangaho yaaba tinkugishangaho. Kwonka embeera nayo niyo egi ei turimu enjura yaagwa neekuteerera otaine ofiisi omushana gwajwa nikwo okwe. Itwe nk'abanya-Uganda kandi n'ekiragiro kugira endangamuntu. Beitu ku twahikirira orikukuranira omuri Kazo, Barbara Mutuhaire yaahamya nk'oku bataine ofiisi barikukorera ahansi y'omuti ekirikubabonabonesa n'abantu ngu kwonka bariyo nibataho oburyo okuronda obutaaho. Challenge ei twine n'eya ofiisi nk'abantu oku wagira ngu bakugambira ngu tibaine h'okushutama kwonka n'amazima titwine h'okushutama kwonka nitushaba batugumisiririzemu ahakuba turiyo nitukitebeekanisa noomanya Kazo disiturikiti ebaire etaine ofiisi za NIRA kwonka turiyo nitugyezaho kureebeka ngu twatunga obuzo ninga shi twatunga omuka owaitu so nitushaba abantu batugumisiririzemu. Barbra yayongyera yashoboorora nk'oku abantu baingi batakeehandiikiise omuri Kazo okurugiirira aha mubaro gw'abantu abari omu disiturikiti egi. Kurugiirira population ya Kazo na n'abantu abu twahandiikire nitureeba ngu haine abantu baingi abatarayehandiikiise of which titukumanya ahabw'enki ahabw'okuba tukagyezaho kuhika aha magomborora kugira ngu tubahike haihi kwonka still haine abatarayehandiikiise. So far waaza hariya omu tenti yaitu noija kureeba registration eriyo neegyenda omu maisho. Okuhandiikisa busya endangamuntu omu ihanga ryona kukatandikaho ebiro 27 by'okwezi Okwakataano omwaka 2025 n'ekigyendererwa ky'okugariza busya endangamuntu ezirikurenga omuri miriyoni 15 ezaabaire nizihwaho Ebiro mukaaga eby'omwaka ogw'enkumi ibiri abiri n'etaano, Gashakwa Siima Naume omuri Kazo ahabwa Tayari West.